Ydyn nhw wedi dathlu penblwyddyn ddeunaw? Ody'r person yma yn rhannu carafan yn y Royal Welsh gyda un o'r lleill bob blwyddyn? Ydyn nhw'n gallu chwarae'r piano? Wel, sdim cliw da fi. Sioned Page, falle? Ie, fi sy'n dwlu ofon da. Sy'n bach yn ironic am bod fi'n briod a ffarmwr yn fe. Ond o fe oedd Aled ddim yn credu fi pan o'n i dechrau caru chwaith. Pan gadodd fi'n ganol ca, a ben quadbike, a ben yn unan, a da godro i gyd yn dod rown fi. Pan ddath yn ôl, o'n i fyna yn eistedd fel sy'n bod fi wedi gweld y peth gweitha ar eriod a'r degre yn dod lawr fan hyn yn slow bach.